Hegati abamenyi b'ebunge ya Kitutu Masaba ime kaunti ya Nyamira nigo besokire na gusaba monchereria sikirwo ky'oburai bw'abasubati ime kaunti eyo asikiri bagotebuna aborokigwa chintakana mbarasiro bwikiranu ase oburai borabisi bagukwana korwa sense itombe ase ebunge eyo nigo kobomo batebire bachie komoko boko omubyare obo Musikemeri Migiro osibo bochorio bonene bw'omwaka bw'ekiri 2025 muri kito Stephen Nyarikembonde na roboti rwa Sobwime ntore amo twensi Egati y'abamenyi korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba ime kaunti ya Nyamira nigo besokiriye kweranga oburai bw'oboteni bw'abasubati ase kaunti ya Nyamira buraikirani bwabuya sekeri bakweranga nene mono ase aborokiwa bari bare chintakana bataraikirwa boikiranu egento batebire ng'a nere buya ase gokora monjorori ase ekero kiobo women rep erio koreta magendero ariaganiri na goikiranu boikiranu Seng'encha chire gai gasenchere yega igatoramwa egera tokonye muna bang'ina aseng'encho igoto chandegete ntobwati nonye nechichiro abana igotokwae guchi sanitary towels chioka lakini ekero so ase emechime abantu go babwate chi problem chinene chibwenete koba solve no mugwima representative lakini tari gokora koreng'ana nebirengereri by'abanyamira ondoche ng'a twachitabire kegima ekiagera nabarigereria paka abantu batari korigereria guraisi abakorokwa babwate challenges cy'obogima obo buna bone birema nabari batari kwenyara asinjira cyonse eng'encho yaye twarachorire abarai mbalimbali abukaro kende bagocha batong'aina bagenda lakini oyo niga achire mapema korigereria oboremerwa abantu babwate emechanda abananchi bagwetera bagukwana rituko ria rero ase ensemo ya tumbe ase ebunge eyo nigo egati y'abamenyi abu kobomo batebire ng'a bachikorigeri ng'o barache koba bagosira na kwerang'a gati echimanifesto chiri chiasokiwe koboime mbachigotena n'omubyaro ororo ase amarieto Musikemeri Migiro oyotenere na kwerega yayo korigia ekirogo kiobo women rep ase kaunti ya Nyamira minto oyo mo women rep ito Madam Mary Migiro no Madam twanyorire ore no juice nene obeiro gokora emirimo ase chinsemo ao nabo igekera abeiro gotweresa nigara arigereria abantu bonse wikira abantu abataka abana bare chintakana n'abang'ine ebiombe by'abang'ina nabo kobisira nabo igogosoa ase chichieni ase okobafundisa amang'ana yogosoka na komanya kwerigeria na konyora ebitoki byabo birabasire rituko ase rituko. From the previous years twara electric readers lakini ntwana konyora omo women rep osokire buno oyo obwate manifesting ya obwate birengererie biya gochia so mwana inchi lakini kobwatikana ne manifesto yo mong'ino oyo nabo twarorire ng'a nabwata maona manene arakonya abantu baito be county yetu ya Nyamira ase ensemo ya Musikemeri Migiro nigereire tene ning'a nyorega chikwegwa ribaga riogochikogamba ase omwaka 2027 muno omoteni bw'abasubati ase kaunti ya Nyamira garache kwenekina abamenyi bachikobekwa ime ase kende yonsi arachigoikerania nene mono ase amagendero ao ayuarense yobisi yomo women rep Erieta Mary Omigiro nachira ase ino ase more kobori obo women rep wa Nyamira korwa ase echama ya Jubilee nachire ase Nyamira yakogera emechandere Nyamira na emenge oborai bwa Nyamira ase emiaka emenge yabeire bw'obosoko mono Nyamira yeito yarorekanire ase mapu ase ebinto bitari byokogokia oborai obwagere Nyamira yairanire magiga nende ngocha ngobate ing'a ase eng'encho nakorire egasi isiko yense na ime yense ase emiaka emenge nakorire egasi na youths nakorire egasi n'abang'ina nakorire egasi nabari togoteba abana bari baito iborite babwate obokong'u bao nakorire egasi n'abana baito bari abaiseke abake batereretie ase enchera eyemo na eyende mbakora skuru ase encho nakorire egasi yokoba obomanyi eyio togoteba ng'a nkobasomi korwa koba enswe ning'irane Nyamira ase abanto aba baito nabaire manifesto nabatebi gochi motwe ntokonye Nyamira Musikemeri Migiro nigekerekio aenderere gwakire koko Musike Dr. Fred Matiang'i ase ekirogo kioborai bwense ase asabire ng'ana buya omogusi chichamo na gosiera omubyaro obo Matiang'i noyo ito
njende ase chama ya Jubilee wikate mubwati sintora nkubwati matiangi tubwati simati yangi totebi abana bali baite baikire myaka 18 batarabwata ebibande mbigendere kubwatu pia no kubwata voters card babwate na pia bali motara register se chama ya Jubilee mo register. Stephen Nyarike Mode, Ensoko TV, Tombe, Kitutu Masaba, e county ya Nyamira.